Jadi ada masalah kendala di laptop HP ini. Ini dari tadi cuman kayak gitu terus. Kita akan cek. Ini udah dari tadi ya, udah aku nyalain tombol powernya. Tapi proses bootnya lama banget. Tuh, dari tadi cuman kayak gini terus. Ini udah 18 detik. Kita tunggu, umumnya tuh 30 detik, 1 menit lah untuk proses booting tuh. Ini lama banget, mungkin ada masalah. Kita nanti akan coba upgrade RAM-nya, sama mungkin Windows-nya juga, soalnya Windows-nya masih pakai Windows 8. Nanti kita upgrade ke Windows 10. Nanti kita lihat, kalau harddisknya bermasalah nanti kita ganti harddisk saja. Mungkin kita backup dulu. Galaxy Tab, iPhone, serta Grand Prize Mercedes-Benz E-Class di akhir periode. Buka dan tingkatkan saldo tabungan berbeda Anda. Telusuri berbagai perkembangan isu penting dari dalam dan luar negeri. Jumlah mobil jenazah antre untuk melakukan. Udah 1 menit, prosesnya masih kayak gitu aja. Salah ini, salah. Bisa jadi angka kredit ini. Nah, ini ada RAM 8 GB merek Samsung ya. Nanti kita mau pasang di laptop ini, laptop HP 1000. Kalau basicnya dia itu RAM-nya 2 GB. Nanti kita lihat speknya. Oke, kan kita mau upgrade ini kan masih Windows 8 ya. Mau kita upgrade ke Windows 10. Jadi tahapan pertamanya kita backup dulu data-data yang ada di C. Ini kayak di dokumen. Kita cut. Aku udah buat folder di D. Paste. Kayak gitu. Ini Windows 10 nya 64 bit kita masukkan. Oke, kita restart. Oh ya, lupa tadi kan saya mau upgrade RAM-nya. Ini RAM 2 GB nya kita lepas dulu sebelum kita install ulang ya. Oke, ini RAM bawaannya. Sekarang kita ganti dengan RAM Samsung 8 GB. Oke, langsung kita masukkan. Oke, sekarang kita tutup kembali. Yap. Oke, kencangkan lagi. Oke, trinya. Oke. Oke, sudah. Pasang kembali baterainya. Ini. Oke, sudah. Oke, sekarang kita mulai install ulangnya. Nanti kalau misalkan tetap lemot, kita pakai langkah kedua, yaitu ganti harddisk. Mungkin harddisknya udah lama jadi udah soak kayak gitu ya. Oke, kita akan nyalakan. Kita akan mulai proses install ulangnya ya. Tekan tombol power, tekan F10.
Oke, udah masuk Yos. Oke. Masuk ke put option. Kedatangan migran yang kian meningkat dengan itu mempercepat perbatasannya dengan meningkatkan bertembok serta protokol perbatasan yang lebih cepat. Jangan lewatkan CNN Indonesia Today, Senin sampai Jumat jam 9:30 pagi. CNN Indonesia. Dapatkan rangkaian fakta ini hanya di CNN Indonesia. Sejumlah wilayah perbatasan DKI Jakarta disekat selama masa PPKM darurat. Menteri Sosial kata tidak bulan potongan bantuan sosial satu bulan. Laporan langsung dari berbagai titik peristiwa. Jangan lewatkan CNN Indonesia News Hour, Senin sampai Jumat jam 10:30 pagi serta Sabtu dan Minggu jam 11 siang. CNN Indonesia. Kementerian BUMN menjalankan sejumlah terobosan untuk mempercepat penanganan pandemi dan mendorong pergerakan ekonomi. Bapak Presiden selalu menekankan kepada saya bahwa saya harus memastikan keberadaan BUMN ini bukan jadi poros masyarakat, tetapi membantu menteri-menteri lain. Saksikan spesial interview Menteri BUMN Erick Thohir Jumat 22 Agustus jam 7:30 malam di CNN Indonesia. Jangan lewatkan CNN Indonesia Prime News, Senin sampai Jumat jam 7:30 malam serta Minggu jam 7 malam live di CNN Indonesia. Media sosial tak lagi sebatas wajah pencari. Cuman dari muka mata dan hidung masih mengeluarkan darah. Kelaminnya itu laki-laki. Sementara usai diidentifikasi, mayat pria ini dibawa ke rumah sakit umum daerah Tangerang untuk dilakukan Bermodalkan galon Partisi ya. ada pula Udah selesai, langsung kita next saja. merampok sebuah toko alasan menggunakan pisau dapur. Tunggu prosesnya ini mungkin agak lama. Kita akan beralih ke informasi lain. Reza, Anda pernah kebayang nggak untuk makan yang namanya cilok seukuran tubuh bayi? Besar banget Benar banget ya, ini bukan berandai-andai ya, tapi ini ada. kita melakukan banyak aktivitas saudara-saudara kita yang terbaring di rumah itu. Saksikan CNN Indonesia News setiap minggu jam 12:30 siang di CNN Indonesia. Kementerian BUMN menjalankan sejumlah terobosan untuk mempercepat penanganan pandemi dan mendorong pergerakan ekonomi. Bapak Presiden selalu menekankan kepada saya bahwa saya harus memastikan keberadaan BUMN ini bukan jadi beban masyarakat, tetapi membantu menteri-menteri lain, yaitu membantu daripada public service. Saksikan spesial Ini wangi banget ya. Ini goreng asin biar banget ya. Oke bang. Kita tahu enak ya. Wah, berasa banget perayaan 17-annya hari ini. Belum banget. Oh iya, untuk penonton online yang cari inspirasi kajian perayaan lainnya, bisa dicek di websitenya Perayaan dan Oke, kalau di description box ya kan? Nanti dicek. Seru banget hari ini. Terima kasih keluarga online sudah 17-an sama kami hari ini. Sudah berlomba menghias tumpeng sama anak-anak. Iya, pintar itu kan anak-anak tahun depan bisa ikut lomba menghias tumpeng 17-an di STRW Bandung ya. Iya. Sampai ketemu di video selanjutnya yang masih di Jeju. Iya. Dadah.
시간이 없어가지고 좀 멀리서 주차했어요. 가는 길에 시장 구경도 하고 이번에 시장이 되게 많아요. 스테이크하우스 피자집들이 있고 여기는 오너물 시장도 있고 Udah nyampe di depan pintu masuknya. Nggak sama kan, udah wangi-wanginya udah enak banget kan. Langsung yuk, yuk, ayo. 신기해. Lagi ada. Terus di dalamnya juga belum kayak pasar. Kalau pasar kan suka itu udah lama. 너무 데도 많고 그냥 박스에 있어가지고 여기 어디서가 어디를 좋아하는데 내가 가게에서 이렇게 오게 돼가지고 이거 찾아가지고 뭐 해서 먹거나 아니면 지우고 우리가 돈을 더 썼어요. 당시 여기 보는 게 아니고 그래서 오늘 하고 싶은 거 그냥 뽑았어요. Oke, ini udah selesai. Mungkin habis ini tinggal aktivasi aja. Oke, kita tunggu aktivasi. Oke, ini license-nya. Oke, ada license-nya, tinggal kita masukkan sini aktivasi. Oke, Windows-nya udah aktif ya, ada tulisannya. Oke, sip. Ini setelah dimasukkan dengan RAM yang baru 8GB, bisa dilihat sini ya. Kapasitas RAM-nya udah jadi 8GB. Oke, terus sekarang kita mau tes kecepatan. Kalau tadi kan waktu dimatiin proses bootingnya lama. Ini kita mau coba proses bootingnya kayak gimana sih setelah dikasih RAM. Oke, posisinya udah mati. Sekarang kita nyalain. Ini udah 5 detik tadi, nanti kita kurang 5 detik proses bootnya gitu. Oke, nggak ada 60 detik, cuma
cuman 40 detikan. Oke, udah masuk, thank you. Jadi udah terbukti ya kalau kita ganti RAM-nya jadi lebih cepat proses bootnya gitu. Di masalah udah terselesaikan. Oke.